Пирӗн тӑрӑхри чи вӑйлӑ предприятисенчен пӗринче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. 30 ҫул каялла компьютер кӑларма тытӑннӑ унта. Чӑн та, тӗнчери шултра фирмӑсемпе тупӑшса ҫитереймен. Анчах паян та экономикӑра тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Завод калӑплакан хальхи тавар Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енне те анлӑ сарӑлнӑ. Совет тапхӑрӗнче йӗркеленнӗскер Чӑвашра чи малтан шутлав хатӗрӗсем кӑларма тытӑннӑ. Ҫулсем иртнӗ май пӗтӗм ҫӗршыва хӑйӗн продукцийӗпе, компьютерсемпе тивӗҫтернӗ. Паянхи куна вара унӑн тӗллевӗ пач урӑхла. Вӑл ҫӑнӑх, тырӑ, комбикорм, цемент тата тӗрлӗ шӗвек валли ҫурма прицепсемпе цистернӑсем туса кӑларать. Вӑхӑт ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Иртнӗ ҫул Ҫеҫпӗл предприяти наци проектне хутшӑнса ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерессипе кӑтартуллӑ ӗҫлет. Заводра ӗҫ йӗркине улӑштарнӑ хыҫҫӑн тупӑш лайӑхланнӑ. Халь ҫӑмӑлрах ӗҫлеме пулчӗ. Унччен кашни детальсем патне, кронштейнсем патне ҫӳремелле пулса склада. Халь, халь килсессӗн ӗҫе сразу веҫех пур. Веҫ осисем, веҫ ступицисем, веҫ сӗтел панча, веҫ инструмент веҫех пур. Кашни мӗнне хытармашкӑн ҫӑмӑлрах. Шупашкарти хӑват агрегачӗсен завочӗ те наци проектне тӗпе хурса ӗҫлет. Кунта промышленноҫ техники валли тӗрлӗ хатӗрсем кӑлараҫҫӗ, тимӗр-тӑмӑр шӑратаҫҫӗ. Производство калӑпӑшӗ кунсерен ӳсет. Ҫавна май ют ҫӗршыва тавар ӑсатасси те ӳснӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те федерацин компетенци центрӗпе килӗштерсе ӗҫлессине каларӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстернӗ май шалу та хӑпарать. Республикӑри 60 яхӑн предприяти наци проектне тӗпе хурса ӗҫлемелле. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев, Игорь Зверев.